Eo, ẹ i mwẹ. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko. Osunmwa o, ẹ i o. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko mwẹ, ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Ne ọ rhie udu ẹmwẹ lafian ma fian o, ye mwẹ o. Ọyẹnmwẹ ẹse ne ọ miẹn egbe ibu, egbe na mu ye ẹkpo ẹko khọe o. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko mwẹ. Do sunmwẹ o, ẹ i o, eo, ẹ i mwẹ. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko. Osunmwa o, ẹ i o. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa oko mwẹ, ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Ne ọ rhie udu ẹmwẹ lafian ma fian o, ye mwẹ o. Ọyẹnmwẹ ẹse ne ọ miẹn egbe ibu, egbe na mu ye ẹkpo ẹko khọe o. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i ọmwa suọ ọmwa o. Sunmwẹ o, ẹ i o. Ẹ i nẹ emwi uwa ba. Ne uwa rẹn vbene uwa gha ya dẹdẹ egbe miẹn okhuo na rẹ, ne a gbe udia ne ọ rriọ. Erriọ ruẹn. Wa vbe họn ra? Imẹ wa oka ru ugbẹ ya ta ina. Wẹ na vbe te egbe vberriọ hẹ? Ọmọ na, erriọ a dia khara wẹ mwa. Ima tọ kpẹre. Isẹ. Ọmọ na, erriọ a dia khara wẹ. Na rhie a dia gua wẹ. Rhunmwuda oze vbe oku ne ọ do vbe ẹvbo na, ne I mu ẹn ginna. Ọre nọ. Wa ru ẹre nọ wẹ, te I do vba evba wẹ osuẹ ẹvbo ne ima ga ẹvbo na. Vbe ẹvbo vbe do avbe. Ọ ma muẹn. Ọ rhirhi ma gbe guọ ruẹ. A wa zuẹn vbo? A wa na ya mu egbe zu egbe. Ima ọkpa ma eva. Ima ọkpa ma eva. Baba, ẹsẹti wẹ gbe vberriọ. Okhuo ne iran wi ya rrie ne iran ya yin. Evba na ghi ma sẹ miẹn egbe uyinmwẹ na. Ọbọ la wowo, ẹ i yẹn, ẹ i yẹn. La, baba, ẹ i yẹn wẹ. Elikao! Elikao ni bu ẹvbo na. Wa do ghe khọ mwẹ, de ẹmwẹ na ta lele mwẹ, de ẹmwata nọ. Ogie mwẹ ma ọkpa ma eva. A mu mwẹ, ọda na mu mwẹ, a na mu mwẹ, a die ẹguae, ya gbọmọ ghi ma ọkpa ma eva. Ma ọkpa ma eva. Uwẹ gele wa ta wẹ ọbọ, ọ ghi ba wa oghe a. Ne uwẹ ye ne okpia sẹ fua rrie. Obọ ma wa. Obọ ma wa. Na ya biẹ mẹ gha dee. Uwẹ ye, ya. Mẹ ya biẹ mẹ gha dee. Ebo ni kiro, ehi ba ni ma ga. Erha ne ọ biẹ erha, ọ ka rrọọ. Ọ ke do si irẹn egbe. Ọ wẹ khian tama ima na wẹ, irẹn ba vbe oghe. Ima ọkpa mẹ eva. Ẹ o, lare wẹ. Ne u na do, ne u na biẹ vbọvbọvbọ na. Do ovbi ọmwa ne u khin, ne a ma na kpe odo na gha rhia ẹre. Ovbi Osakue. Eku vbe zẹ kpakpa ne ovbi ẹre si yuan. A ki na ra vbe jọ, ọ ke vbe la ekeke ne ọ ya rri. Eri iran je, eri iran je vbe. Dọlọ vbe jita. Eri erha ẹwẹ. Uwa bu ẹmwẹ. Ah, de ru de nogie. Uwa yẹn mẹ ni atọmọ wẹ baba. Ọni mẹ. Ẹ fi la kpe gbọdafọnmẹ. Gbọdafọnmẹ ma jere ọke wu. Uwa tọlọ vbe jita. La rọkọ na. De ne u na ni ikun ẹbọ na yi. Nene a wu uwẹ ne uwẹ guan kan na, a i gu eba rrie. Ne ọ ye obọ gbe ezaba ku hia de hia ne ọ rre, ọ rere. U gha do a dia mati mati ma. I ma ọnii rhie obọ gberra enikaro otọ ẹmwẹ. Ọ ta ni. Rhunmwuda ọnii, irẹn, u gha rẹn evba khian rẹ nẹ. Ọsẹ. Kakabọ. Hey! Okẹ ma tọ kpẹre. Emwi ọ vbe rrọọ ne a gha ru yeye. Wẹ na wẹ na kpe ma ku ẹvbo na rre. Baba, ikuko ye ne ọ bo khare. La ọ na gualọ otọ ẹre nẹ. Ọ ma eva ẹse erriọ na kpe ma ku ẹ la, la wowo ba. Ẹ rriọ mwẹ. Awa, awa, te ọmọ vbe rinmwian vbene a na sin. I wẹ emwi ne a ru nẹ. Ne u da ghe ovbi mwẹ khin. Ẹ na zẹ egbe ne u ta ta do. Baba. Wẹ vbe ya bo. Vbene I gha re, a mu sẹ. Odọ vbe ye rrọọ na la, na na miẹn wẹ a ma kpe ma ku ẹyin otọ na rre. Odẹ ne a la ọre na khin. Ẹdo wẹ emwi eva a wẹ yan re, ya ma lẹ, a i tọ. Obọ nọkpa na gha la ọre nọ wẹ, u ma miẹn wẹ a ma ku na kpe ma ku ẹyin ẹvbo na rre. A i rhie lele mwẹ ne a ya gbe ne osu. Ọnii ọ wa mu sẹ. Ọ wẹ ne kpe ma ku ẹre. Ọ ye vbe zẹ ye, wẹ wẹ ne ọ wa gbe ne osu. Ah. Baba, wẹ bọ yọ nẹ. Da mwẹ gbe. Ọ da mwẹ kpọlọ gbe. Wẹ ovbi mẹ. Ẹ gha guan vbe nian. Uvbi ne a miẹn ghẹ, a ya gha ya gha vbe avbe osuẹn vbo. Ẹ wẹ ye. I gha nian wẹ ye. Baba, I gha u khian ye rrie. Ọ da mwẹ wẹ, tu ye rrie, wẹ i na na fẹn. Baba, zọ e. La wo baba. Ẹ o mẹ, u gha rinmwian mwẹ. Emwi ọkpan, I gha huẹn niẹn yọ. Vbe ọ gha na, ẹ o, vbene enikaro gha re, erriọ khian ruẹ. Wa rhie ẹre kpa. Ala ọba, na ka nọ rọ nọ, la, baba, la, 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 mẹrẹ ya, la, wo, wo. Ayẹyẹmia. Wa ya mu ọwọ na gha vbe khian rrie. A ya mu ya gha. Ma wọ su. Ẹ ma ye emia gọ na. Ọna. Wa ya e. Ẹ wẹ na ya ye ni. Yehie. Awa. A ma miẹn ẹbọ na gbe ẹvbo na dẹ. Ya mu okhuo ya gha vbe dẹ o. Wa dia. Yẹrẹ, yẹrẹ, yẹrẹ. Lafia wa, lafia wa gie ori. Ẹgẹ la wa. Ẹgẹ. Suma o, ẹyo, ẹyo ma, suọmọ wo ko mẹ. O, suma o, ẹyo. Ne I wẹ na igbe ivẹdẹrriọ, ne I wẹ iran ya rrie owa vbe akhuẹ. I ya ye ghẹ emwa mwa rre otọ. Igbẹ nọ gie emwa. Ọ ra fu ẹgbe. Okoyo. Vbe ọ ru yi? Ọ vbe zẹ gẹn yi. Evba ye vbe ọ wẹ a? Kọ baba, Labogun. Oko. Ewe wa vbe a yi. Ovbi ẹghẹrẹ na i gha dee. Vbene u ya yin vbe ẹguae na, ọ lughaẹn. Wẹ ma bọ sunu na ye mwẹ. Baba, vbe emwi ya khian gu ama. Vbe emwi ya khian gu ama, vbe egbe a gu ọkhọ mwẹ vbe ẹguae na. Okhuo ni wẹ a ya yin, wa ghẹghẹ khuẹlẹ ẹgbe odo gode. Ne ọ rrie oja ne ude, ne ọ rrie oja ne emwi. Vbe emwi ya khian gu ama, baba. Vbe a họn na yi? Vbe imẹ a họn ne uwẹ na yi? Ẹmwẹ ovbi, ọvbokhan ni, ne a mu ya gha vbe awẹ ọsuẹn vbo? Ẹ o yeye, ẹ te na yu ẹgbe. Mẹ a rhunmwuda uwẹ, ne I mu ẹmwẹ ni ka o. Baba, ovbi ẹre ma ọkpa eva, ikuẹkua gbe ẹre. Ẹ ba ma sunu vbe ẹghẹ ra mwẹ. Ẹ wẹ ne do a sunu vbe ẹghẹ mwẹ. U to ghe. Baba, wa te gualọ otọ ẹnẹ, u ke wa ka na suẹla ẹgbo. Wa gualọ otọ ẹnẹ. Ee. Ọnii nọ, ọghọ na rhie emwi nuẹn nẹ. Ọ rhie emwi nuẹn nẹ. Mẹ wẹ ne ọ wa na. Mẹ wẹ, ẹ ne ọ wa na. Mẹ wẹ, ẹgbẹ ọgha ni, ẹgbẹ na ẹgbẹ. I gha ghe ma wẹ, mẹ, ẹ ọ wẹ ni unu ya dia agbọn na. Egbe mwẹ, ẹ na lobi, ẹ na fiẹ, ne u ya rrie agbọn. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iyo, agbọn mwẹ o. Ah, mẹ, kpa ni a ta vbe owa na. Otu agbọn, otu agbọn na agbọn ghi ye. Iyo, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. I tama, sẹ ọvbokhan okpia ni ya. Ọtẹn mwẹ ma họn, ọtẹn mwẹ ni yin ọgbe, mẹ ni ke khama ẹn. Sẹ nọkpakpa nẹ, ẹ i mu ẹmwẹ o. Wẹ vba rẹn, wẹ ne ọ ma do tama mwẹ, vbe u na rẹn ghi te a rhie ọtuẹn ye owa. Iyẹn, wẹ wẹ ọtẹn mwẹ ne ọdiọn nọ. I ma ọnii la wẹ kpọ owa, I ma ọnii mu ukhuọ iwa rria. Wa wẹ ne I ya ja wẹ yi nian. Oko, irẹn wẹ u khian yayi. Sokpan iran vbe ye rhunmwuda ni. Iran wa mu owa ima rria, iran mu rhunmwuda otọ. Sẹ ọnii ẹre ne u gia khian, sẹ ọkpa nẹ, I rrọọ nuẹn, mẹ ne Isọkẹn rre emwa na nuẹn. Iyo ni mẹ ọkpa rrọọ, do rhie ẹghẹ mẹ. Ọ ma ya rhie ẹghẹ nuẹn. Ma miẹn mẹ ne Isọkẹn na, emwi ne u dan ni a te ru nuẹn, I ya wẹ nuẹn, gie mwẹ sẹ nian. I ya sẹtin rẹn uwẹ, I do gu ẹre dọlọ ẹguae na yi, emọ ni a biẹlẹ nuẹn, iran ye mose mose. Ghẹ ọtẹn mwẹ ne u dan ni, ọnii wẹ ye ru ẹmwẹ iran. Sẹ oko, mọ, sẹ, ya rhie ẹghẹ ne ọ mọ. Asikoko, a mu emwi ne ọ ma khian ya mwẹ kpe. Iyo, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvọ mwẹ, ikhẹko mwẹ ko mwẹ o. Iyo, agbọn mwẹ o. Iyo, agbọn mwẹ o. Ikpa iye mwẹ nọ, I wa rẹn wẹ iran wa ya agbọn lọghọ ẹvbo uwa. Iran wa ọnii, iran wa ya agbọn wa ya kha khian. Ẹ ta erha mwẹ, avbe erha mwẹ ye rre agbọn, egbe emwi na ghẹ sunu. Ọ gha dobọ sunu, ọ vbe a mu ye emwa uze vbe owa. Ovbi mwẹ, gie orhiọn ruẹ sotọ, ẹ ghi ya ghe orhiọn yeye. Enikaro, iran rẹn vbene iran ya mwamwa emwi hẹ, iran khian kue yeye ne emwi rhọkpa sunu da ẹyuẹ vbe mwẹ. Umẹwaẹn ẹre enikaro khin, iran rẹn vbene iran ya mwamwa emwi iran hẹ vbe mwẹ. Iye. Evbi mwẹ. Uwẹ ẹse, vbene u ya rhie obọ mẹ kẹghẹ a dee. Sokpan ọkpa nọ, ọ kpẹẹ ne I ke nọ ruẹ ọta ye, u ma tama mwẹ, a ru khin, tama mwẹ la wowo ye na. Ẹsẹghẹ vbe mwẹ, oduẹn gha vẹ nuẹn, rhunmwuda u mudia ne ewọ ne u rhie vbe mwẹ, ọ rre vbe mwẹ. Ọ siẹ ne a na miẹn wẹẹ, mẹ do gha suẹ ọmwa ne ọ suẹ ye ọmwa ne uwẹ vbe mwẹ. Iye, okhian ne wọ, do khian ne ọ ni khin tama mwẹ. Ẹmwẹ afianma ovbi mwẹ. Wẹ ne u do ya mu emwi ke, rhunmwuda wẹ ẹdẹ vbe khian ota nẹ ovbi mwẹ. Ọ ma ye. Ọ ma ye. Kọ ovbi mwẹ. Eo, ọmọ. Eo, ovbi mwẹ. Owu rhia ginna mwẹ yeye. Agbọn nọ, otu agbọn nọ, otu agbọn ne agbọn ghe khe ọmwẹ o. Iyo, otu agbọn nọ. Izigan. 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 Ọ ya gie na ye yi. Ẹ wa guan ẹn na. Ovbi ẹdẹ so owa. Avan ne ukhunmwu ne ọ vae. Ne ọ na gboloko ne azalama. U ma họn. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Irẹn biẹ ne ọ zẹ. Irẹn mwẹ ne ọ khare. Ogie mwa, lahọ, a gha zin egbe. Ọkhọ, na hin ekhue ne a ka zin egbe ne ogie mwa. Rhunmwuda vbe wẹ, enikaro ma he gu mwẹ guan. Ọbọgidi. Ọgha. Enikaro ma he gu mwẹ guan. Ye ma. Iran mẹ rhie egbe ma mwẹ. Ogie mwa tọ, ogie mwa. Ogie mwa tọ kpẹre. Bọgidi. Evba ne na ma rhan dẹ ogie mwa. Ugbo hia guan. Iyan hia fo, ya sẹ egbe gẹi, ehia guan ogie mwa. Emwi rhọkpa i ghi rre ugbo. Imẹ rre emwa na ba o. Ọ vbe ya sẹ egbe uwẹ. Ọkhọkhọ, ẹwe, sẹ egbe mila ni mẹ, ẹ wa lo ya bọ. Heu! Ei! Enikaro! Vbene a ghi yi, vbene a ya na do asunu vbe ẹghẹ mwẹ yi. I gha ye mwẹ. Ne u lahọ, ma miẹn ẹghẹ ne ọmọ na da na. Emila, ne ẹguae ya wẹ emwi, ẹ mianmian ghe obọ kere. Ẹ o. Ọkpa yi na fa yi rọ. Taghẹre. Ẹ wa gba ọghẹ ẹvbo na, kẹghe a dee. Vbe na I gha ye vbe na, ẹ ghi na sunu hẹ na. Evba ma miẹn ẹdẹ da ghi miẹn. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Do wẹ, a gbọbọ lodẹ, a mẹ ne a gbọmwa gbọbọ, wẹ oya ni gbọbọ ni ẹre nọ. Ẹtin ka ogie mwa, a mẹ khian bu ẹre yeye. Ne ya fẹ na ye na ogie mwa, a khọ mu obọ yan kẹga. A khọ mu obọ yan kẹga. Gbe ma miẹn wẹ enikaro ma rhie egbe ma mwẹ nian, iran ma gu mwẹ guan nian. I ra la wo ogie mwa ne u rhie ẹghẹ kere miẹn, ne I ra nọ guẹ gata. Lahọ. Lahọ, tuabọ yọ, tuabọ yọ, tuabọ yọ. Evba ni a ladian vbọ, I mu egbe, I gha zọ re. Ma họn, tuabọ yọ, gha yan. Tuẹ obọ yọ. Ma giẹkẹ. Giẹkẹ. Ogieva. Ogieva. Uki ọ kẹ na. Ne u ya tu gie, I wẹ mila mwẹ, ọkpẹn vbe eva, ẹ ghi rrọọ. A miẹn emwi ya ru emwi yan fo. Ẹ ma, ọsẹ ọghọ ọghọ. Ọmọ rẹ na gie ma. Ọghọ ọghọ, a gha ta ghẹ ghe na ye. Ọma. A gha ta ghẹ o. A gha ta ghẹ re. Enikaro. Enikaro. Vbene a ya ghi na do gha sunu hẹ na yi. Vbe ẹghẹ mwẹ, aro mwẹ dare, vbe erha mwẹ rre ukpẹko na. Ena rhọkpa ma miẹn ọnrẹn. Vbe a ghi na do gha miẹn na ya hẹ na yi. Ne a lahọ, ne a gie ọvurre gha rrọọ mwẹ re. Emwikemwi ne ọ ghi siẹ, ne a na ya na do gha sunu. Ẹhẹn, ne a lahọ o, ne a lahọ. Osanobua, oko mwẹ, oko. Ne a ya na do gha sunu na hẹ na yi. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o, iye mwẹ ni ye. Otu agbọn, otu agbọn na agbọn ghi ye. Iye o, agbọn mwẹ o. Ogie mwa tọ kpẹre. Ọbo. Ọbo khian. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ọbo gidi. Ughe. Amẹ vẹn kie unu. A biẹ kua, enu wẹ. Te na ghi ye vbọ na. Wa ghi a do na ye na yẹ. Wa tọ kpẹre ogie mwa. Ẹdo wẹ emwi ma ra, a ma mẹ kha vbọ rẹn. Enikaro, iran gu mwẹ guan. Ẹhẹn. Ah, enikaro ma o. Vbe iran ya dunmwu rre. Iran gu mwẹ guan sẹrriọ wẹ, a i ke mwẹ wẹ emwi ya fẹ, ọ dagbọn ghe emwi ya fẹ do de rẹn vbe ẹvbo na. A na wẹ ne a kha mu wẹ oko ne ọ rrie okhuo. Okhuo. Ọ wa fo. Ne oko rrie okhuo. Ọ wa fo. Vbọrọ okhuo yi. A ye gẹgan ni. Ọbakhara. Ọbakhara. Ọbo, deghẹ imẹ ma i rrie okhuo, ẹvbo mwẹ dẹn. Vbe a i si vbọ? Ọ i ka mwẹ yọ. Uwa ghi obo, a ma gie didẹn. Erha emwi ne enikaro gie mẹ do khama ogie mwa na. A wẹ do ma rre okhuo wẹ ẹvbo na, ẹvbo na suẹn, ẹvbo na mẹ didẹn. U na gie rre ni khin. Ovbi mwẹ, ẹ i vbe gha yan ghe egbe yi. Ẹdẹ a mwẹ ẹdẹ ne u ra rrie okhuo. Te u gha rrie. Vbe ọ ye? A kha nẹ, ẹvbo na wẹ ye a? Vbe ẹvbo na, vbene ọ ye ke do a dee, ne a na miẹn ẹghẹ ọ ma dee rẹn. A ke do miẹn nian wẹẹ, okhuo, okhuo kẹkan ne u khian rrie, ke ọ khian ghi zẹ ne a na miẹn ẹvbo na rẹn nẹdẹn. Ọ ke vbe na ye vbe otọ na keghi a dee, ọ ghi la hin odẹ rre. Ọ gha na nu a tue, wẹ vbe yi, wa i gu mwẹ gualọ uvbi. Ehia kpọ. Ne egbe ọkhọ. Wa dia vbe ogie mwa. Ne ukọkhọ nẹ, ukọkhọ nẹ wọ eri baby. Aro mẹ ye ke ma. Wa họn ya. Ogie mwa tọ gba, wa. Wa ye nẹ. Ehia rọ. Ọbo, ọbo họn emwi ne I ta. I ghi khuẹn yọ. Emwi ne a wẹ ma rere wẹ gbe. A na wẹ na te vbe ta okhuo vbe wẹ da kekpa sẹ na, a ru wẹ ye okhuo owa. Ẹ i vbe khuo na. Ẹ i no. Ene ya fẹ ni ka obẹ, a na wẹ na khama wẹ ne u rrie okhuo ye owa. Ẹ ya gha bọ ohu ba yan. Ene ya fẹ ni ka ya fẹ ye totọ nẹ. Ẹ ma na, ẹ ma na ye vbe igbo. Ọgua ata nọ sẹrriọ wẹ, a ke mẹ wẹ emwi ya fẹ dẹ, okhuo ne ọ gha rrie oko. Ọnọ rrie ovbi Osako kpa do okhuo ne ọ ke ẹvbo owa, ne iran ke sọkẹ, a wẹ ne ọ ya rrie. A wa gie ẹre sẹ owa fo. Mẹ, awa, ọ dẹ vbo baba. Ọbo. Sa. Ovbi Osakue. Ẹ ka ọ khare. Iran ne ọ wa si ọlọghọmwa ni ma wa ye na. Mẹ wẹ khian ne u ka ọta. Mẹ wẹ khian ne ọta. Ni ka ọ ni iran gele mẹ ba wa na. Ovbi Osakue. Una kukọ ẹgbokọ. Ẹgbokọ yẹ. Ne emwi ya fẹ ba, emwi ya fẹ ke ba vbe ẹvbo na. A na ke miẹn ọlọghọmwa ne ọ rre ẹvbo na. A ma miẹn otọ ẹre, a ghi vbe miẹn otọ ẹre nẹ, ẹbọ wa do a ha wẹ wẹ, a do a nọ ọta. A ghi vbe Osakue wẹ. Iran ne ọ wa si olighi. Gbovara, si ọlọghọmwa ni ma wa ye na. Evba wẹ na wẹ ne ovbi ogie mwa na vbe ya rrie okhuo. Ẹgbẹ ne ọ wa si awa ne ọ wa lọghọ isi ekhọe ọmwa na. Ne ọvbokhan ni na gha khian gha rrie awẹ osuẹn ẹvbo. Ah, na kpa vbọ. Ẹ o. Larre o. I ma deba ruẹ vbọ na. Ye hie. Iya. Larre o, larre. Vbe ọ khian na vbe ya rhie okhuo vba hẹ? Wa tọgbọ ogie mwa, uhunmwu na ke ta nẹ, o khian sogbe. Wa tọgbọ ogie mwa. Ehuan ne ye ẹmwẹ ne u ta. Ma họn. Bana wẹ ẹgbẹ. Larre, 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 larre. Gu ya rhie okhuo vba. Vbọ ne gu ya rhie okhuo vba? Ọ ma. Ihọn. Wa gha ru, wa mu amusẹ, rhunmwuda ẹmwẹ ighẹ enikaro, ẹ i vba rhie obọ gberra. Enikaro ta rre nẹ, erriọ a gha mu ẹre yi. Ma vbe tin ne egbe ima na, ma khẹ ya zẹ ye enikaro obọ, wa kẹ wa ye egbe ba gie ima, na ya hu ọmọ ni nẹ ovbi ẹre. Ọ ma, ọ ma. Ne ọ lọghọ ọmwa na ne ọ miẹn na fo. Ọ ma. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ ighọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iyo, agbọn mwẹ o, oye mwẹ ni ye. Ivbi agbọn si koko, a si koko, a mu emwi ne ọ ma khian ya mwẹ egbe. Iyo, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ ighọvo, agbọn mwẹ ikhẹko mwẹ ko mwẹ o. Iyo, agbọn. Nọ sẹ obodo ma ẹvbo gia ka mwẹ ba o. Ala o. Evba ẹdẹ, a i gie vbe hiehie. Okpia. Ana hin. Wa okhian, wa gua imẹ ne ogiọgo. Uwa din, wa dia guẹ mẹ vberriọ. Wa gbe wa yi, wa kọlọ khian, wa kha yi. I do ye obọ sẹ ekha nuẹn. Rhunmwuda wẹ emwi bun ne u ru vbe ẹvbo na ne ọ ma gba. Gie werriegbe vbọ, ne u miẹn eke na mwẹ otọ mwẹ. Vbene u ma na gie werriegbe vbọ, emiẹtẹn mwẹ gha rhuan. Awẹ. Uwa i mẹ. Ẹmwẹ họn. U ya kpọnmwẹ ogie wẹ wẹ ẹghẹ ne u ya bu mwẹ ya jogbo na wẹ emwi ya fẹ ọkhọ mẹ. Deghẹ ọre, uwẹ ya, deghẹ ọre, I gbuẹ ne osun. I ya wẹ ya ru osun. Sokpan vbe ọ rre ya ye, ẹghẹ ne u ya rre na yan, ẹ ya fẹ ọkhọ mẹ. Wa degbe danmwẹ dọ vbe, emwi ne iran ru, iran mwẹ viẹ vbe oha. Wẹ. Mẹ, ẹ uwẹ gu guan vberriọ, ọ ta nọ rẹn. Ọ gha ghi sẹ ẹghẹ wẹ gha ru ọmwa ne u gu guan, wẹ gha vbe rẹn wẹ ọmwa ne uwẹ gu guan, ọ sẹ wẹ. Ọ gberra ye lẹ. De te ma wa mudia. Wẹ, a wẹ, okhuo ne ọ lieke hiọ, bu mẹ a je wa do a gu te emwi ne ọ ma gba ma mẹ. Wẹ, uhunmwu ma rẹn, wa do egbe rẹ dọ vbe, egbe ne u khin, wa do egbe khian rẹ dọ vbe, wa gua vbe vberriọ. Emwi ne iran ru ẹre, ọmwa ne ọ gie ẹre wẹ, ọ rẹn wẹ ghẹ, iyebo ne a rre ghẹ hiehie. I wẹ emwi ne egbe gua, ẹghẹ ne ọ gie ẹre ne ọ rẹn wẹ ghẹ iyebo ne a rre ghẹ. A wẹ, degbe danmwẹ dọ vbe. Ma mudia khẹ mwẹ. Wa te mudia na, dede wẹ, wẹ te mudia khẹ mwẹ. Ya khẹ mwẹ wẹ, iyebo ne a rre ghẹ. I ya wẹ ya odudu osun mwẹ. A wẹ. Agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ ikhẹko, iye o, agbọn mwẹ o, otu agbọn nọ, otu agbọn nọ, otu agbọn nọ, agbọn ghe. Sọkẹn ovbi mwẹ, ọmọ khin mwẹ, ugbọngbọn mwẹ, Imose, ọmọ ne Imose ni ya hio, ẹdun ne ekhui ne ọ rre mẹ. Ọ ye nu fiẹlẹga, ọ ye nu fiẹlẹga, fiẹlẹga, fiẹlẹga. Ọmọ, o. De te Osanobua ma rhie obọ mẹ, I ya khian vbe agbọn mwẹ, tama mwẹ. Ọ ye, I gba rrọọ mwẹ, I wi mọ ọmọ. Ya i tama, ya i tama mwẹ. Iye, awa, awa, Osanobua vbe kuọ ni mẹ. Dede mwẹ, imẹ, dede mwẹ, dede mwẹ. Emwi mwẹ. Ọ ma ye ne emwa eso. Ivbi ẹwu, ovbi ẹwu ye ugbo. Ọ rre emwa na, ọ do a yan akọn. Ẹ i ta akọn vbe Mose. Ghe mwẹ o. Ọ je ne ọ wu yẹn khakha. Gu mwẹ tama wẹ ovbi mwẹ. Ma miẹn ovbi ọmwa, ẹ ovbi ọmwa. Ovbi ọmwa. Ọmwa ne ọ ma biẹ, ẹ agbọn ye. Ah, enikaro, wa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ ne uwa na rhie egbe ọmọ vbenian na mẹ. Isẹ. Ẹdẹ ọ ya kpitan wẹẹ, a gha mu ovbi ẹre la ikpoba, ọ wẹ na gie bu iye nọ guọmwa. Ihin, Iran o wẹ. O, tota ki. Eghe nọ. Ẹ gba e. Ẹ tota kaka. Hey! Iye, wẹ ni gha ovbi a, ina ọmọ vbe enogie na. Avbe emwa dan te a kpe ma khian vbe ẹvbo na. Rhunmwuda, I gha wa bẹghe iran, ẹko wa gha vulo. Ọ je na wẹ khian wa bi. Ye, ye, ẹko, ẹ bi. Ye, ẹko, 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 ẹko. Ye, ẹko, ẹko, ẹ bi. Kọ. Iye ni a bi. Kọ, kọ. Vbọ wia na yi? Ima, emwa eso nọ, iran wa wia. Ghẹ emwi mwẹ, ma miẹn owa erha na. Te ima khian guọghọ ẹe, ma ya mu gbo. Ma ya mu. Iye, ọ ma sẹ vberriọ. Owa erha mwẹ na khin nian, vbe a gu guọghọ ẹe. Guọghọ ẹe, ọna mwẹ emwi ne ọ gia ya rua. Ima khin gha ru mwa. Iye, a guọghọ ẹe. Ne a ya guọghọ ẹe, a mu nẹ, obọ ma sẹ ọe. Ẹhẹn. Ọ ma sẹ. Vbe kha vberriọ. Ọ ma vbene u vbe ta na, rhunmwuda wẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta, ẹ i vbe ghẹ ya ru emwi. Larre imẹ ne u gia la owa. Gia la owa imẹ. Gia la owa o. La, la khian nu ẹbọ vbe iye ya mwẹ. Ye. Ena ye uwa la gberra vbe owa na. Hey! Che, ọsẹ. Ẹ, a ghe orhiọn yeye. Irẹn wu ọmwa dan, ọ mwẹ si ohu khin ye. Ọse mwẹ Adesuwa, ọ wu kẹkan, orhiọn ye gu wẹ rrọọ. Ọ ye gu wẹ rrọọ ye. Ye ọsẹ, ọsẹ. Wẹ sẹ emwi mwẹ. I biẹ ne u zẹ, u bẹghe ẹtin vbe oyanghan ne I wa la gberra, u gba kẹghẹ vbe owa na. Wa diji, wa diji, ji. Adesuwa, Adesuwa ọse mwẹ, ọ mwẹ si egha nu. Emwi ne ọ mẹ tin ru na. Ye. Ma, u gha gha ghe orhiọn mẹ, mẹ ne Iyore gha sẹ wẹ a, I sẹ wẹ a ye. I gu wẹ rrọọ kugba kẹghẹ. Kemwikemwi ne u rhie gualọ, ukunkun ne a gie a gie mwẹ ye ya zo. Ya zo sha. Ye na tie wẹ. De nene unu wa vbe iye ta lele ẹ khian. Dugie ne ọ tin nọ yi. Dugie ne ọ mobọ tin ne uwa vbe iye. Ọ vbe nọ hin vbọ ovbi. Ghẹ sẹ ukpogho, a ma mu gie nẹ, ọ wẹ irẹn gbe ne ọ rhie ẹko, irẹn gbe ne ọ kẹko dee. Ọtẹn mwẹ ma rhie wẹ, ugie wa tin nuẹn nẹ, vbe uwa i la ẹguae na, erha uwa gbe ne ọ rhie ẹko, erha u gbe ne ọ kẹko dee, erha uwẹ ye. Isọkẹn. Uvbi ọ ma he sẹ vberriọ, ne uwẹ wa ta sin yẹ, ima ọkpa ma rẹn eva vbe na wa ta sin. Emwa ne ọ do tama wẹ, ọ ghe iran ta, ima ọkpa ma rẹn eva. Ẹn, vbe ọghe ni, ẹmwata gele nọ, u ma ru ẹzẹ emwa ro, sokpan u miẹn wẹn. Ghe ne I khama wẹ, mẹ ovbi, mẹ ukpọmọ okhuo ọkpa nẹ ne ogie mwẹ. Iran ho ne iran ya odẹgha mẹ viọ vbe aro mwẹ. Emwi ne I tama iran, iran ya ru emwi. Rhunmwuda ọnii, ọ na ke mwẹ ya viọ mẹ erha mwẹ, vbe ọ te fi ekhẹ werriẹ, ẹn. Lele okuo na, ne ọ sunu ẹn ye owa, ẹrọ, vbene ọ gbe uwẹ, erriọ ọ gbe mẹ. Ghẹ ne I khama wẹ, ọtẹn mwẹ ma wẹ mẹ wẹ, ẹwu obi ne ọ ma ma. Agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ igbọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o, iye mwẹ ni ye. Otu agbọn, otu agbọn na. Uwa bo khian. Wa ya wẹ ẹse o. I ka bọ igbọnmwẹ uwa. Ye vbene uwa ya ya rre, do khuẹnniẹn mwẹ, ye utie mwẹ ne I tie rre. Ugie ẹdẹ nẹ, ugie ọyẹnmwẹ, ẹre nọ. Ugie ọghọghọ, ẹre nọ. Vbene I ka ro ghi kha nẹ, wẹ rẹn ọmọ na na, uvbi na, ighẹ ovbi mwẹ gha rrie, ne ehẹn ne ẹdẹ ya gha rrọọ, ẹ i ghi na nẹ ẹmwẹ ọnrẹn gie egbe vbe ẹdẹ nẹ, ne I na si uwa ya fẹ, ne a do gu mwẹ ghọghọ ugie ọghe ẹdẹ nẹ na. Wa wẹ ẹse o, wa Ma dẹghe, ighẹ ne I khama uwa. Ẹdẹ ne a gha ru nọkhua, ọnii nọ, ẹdẹ ugie ọmwa ọnrẹn nọkhua, ẹ i miẹn la khian tu. Sigho, sigho. Sigho. Oko wẹ vbe gie. Egbe wa wẹ mẹ. Sigho, sigho. Sigho. Sani ya dima. Jemwa na tọ kpẹre. Ema. Aghi uwẹ. Asabọ, lare, lare, lare. Ija. Ne uwẹ na mu ọghẹ ẹdẹdẹ na, I tie wẹ ne u lare ne u ghẹ gbe ọghẹ ẹdẹ ginna egbe. Wa mu ọghẹ ẹdẹdẹ, I tie wẹ ne u lare, u kpa vbe ẹzẹ wẹ kẹre. Asabọ lare. Ne uwẹ, vbọ sunu? Wa na wa rhulẹ khian vbe ogiavan gie ogho na. Vbọ ru? Emwi okhuo ọvbokhan vbe udinmwẹ. Vbọ sunu? Gu mwẹ guan. Erhẹn ba vbe oke, erhẹn ba vbe oke. Ẹyẹn gha lẹ, ọgbẹyẹn gha lẹ, ẹ i ma ye na. Aro mwẹ na sẹtin te emwi ne I miẹn ẹdẹ nẹ na vbe iko. Aro sẹtin te emwi ne I miẹn vbe iko. Emwi ne ọ rre na ma rre ẹdẹ. De nọ ni khin na gu mwẹ guan. Emwi ne ọ sunu na, a ma miẹn egbe ẹdẹ vbe ẹvbo na dẹ hihi. Vbọ sunu wa gbe, ẹ ye wa mu mwẹ ne u gu mwẹ guan. Ivbi agbọn si koko, a si koko, a mu emwi ne ọ ma khian ya mwẹ kpe. Iye o, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ, igbọn mwẹ, ikhẹko mwẹ. Ọ ya ko yan ne ọ bọ ye otọ. Iye o, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ o, ko agbọn mwẹ, igbọvo agbọn mwẹ, ikhẹko. Iye o, agbọn. Uwa rhoma ẹdẹ vbe la owa, uwa mudia sunu, wa sunu. Kọ ye ebo wa ye. Emẹ vbe ọ khin, tama ẹmwẹ, wa rre owa, wa mudia, ma la owa. Emẹ vbe ọ khin, erha la iran gbe ua. Ma la oje. Ma la. Tuta, tuta, tuta. Tuta. Ye. Vbe uwẹ rre uwa sin, u vbe a khama wẹ mẹ nọ sunu vbe ẹvbo na. Sokpan, irẹn, iran talọ vbe ọghe ne ogie odọ ni, emwi ru ẹre ye oghe odọ ni. A ma wẹ emwi odọ, a i te danmwẹ odọ, ẹ na fẹko tota gho mwẹ. Iye, ọbo wu. Dobọ nọ khin vbọ? Unu ọbo ma mwẹ. Ọbo ne ọ gba ghi ma vbe otọ na. Ọ wu na. Ọbo wu. Iye, Iran wẹ nene emwi na wa ladian. Ọ ye tititi, ọ ye Matthew. Ọ wa fian, ọ wa rriọ, ọ wa rriọ fo. Hey. Ine vbe ladian vberriọ obọ uhunmwu ni. Iye. Wẹ I gha khama wẹ, na wẹ ne ima wa rre odọ, iyu ẹvbo odọ. Odọ wa fun mwẹ gbere, emwi okọ vbe emwi fẹfẹ, ọ wa fun mwẹ gbere, ena na rre odọ, uwa wẹ na die ke otọ erha mwẹ. Ghẹ na, a ma dẹ la owa na, emwi ọ vbe a wa mwẹ ọbo wu. A ma nọ isẹ egbe, wa mu mwẹ ne je, a werriegbe dọlọ kpa o. Iye, ọ wẹ wa ta ni, ma werriegbe kpa o, a mẹ kpa, imẹ ti do owa na ya, wa mu mwẹ nẹ. Mẹ vbe rhọkpa ne ima rhie emwi mwẹ. Ma kpa, ma ma wẹ emwi dan ma wẹ, ma do a dan emwi a ta. Hey, obo ni wa wẹ, obo ni wa wẹ egbe sẹ. Hey, wa gbọ obo na ododi, wa gbẹ. Hey, obo ni da mwẹ. Hey, Sanu. Da mwẹ o. Hey. Iye mwẹ ni ye, otu agbọn, otu agbọn na. I khian sẹtin kha nẹ wẹ ọ ye ẹse, a ẹ ye ẹse. Ọ ghi nọ sunu. Emwi ne ọ sunu ẹdẹ ne iran na, ọ kpa ji ne ọ khuakhua nọ. Biko. Ẹhẹn. Egbe wẹ nẹ. Vbene imẹ ya kpa vba rre, ẹ nẹ. Ghe, ne imẹ ya sẹ owa sin, orhiọn mwẹ ma sotọ, eke ne imẹ la sẹ owa mẹ ma rẹn, wẹ ma miẹn ẹghẹ ne emwi ni ya sunu ẹre. Imẹ khian ghi kpotẹ o. Ogie mwa mẹ a khian re. Mẹ mẹ rẹn kene irẹn la. Ee. Ọnii otutu, ọ wa gu ma ro ẹvbo na kẹdẹ ne a dee. Egbe wọ mwẹ o. Ọ gbobọ gbunu nọ. Ne ọ wa gbọbo, emwi ọkpa ni vbe ya ro, enikaro na khin. Ija, wa enikaro nọ yi. Eba wa khian tie ẹkhuaro. Vbe emwi rri hia giẹn kẹ do a dee, iyan hia giẹn, ọghẹdẹ, igai, emwi rhọkpa ghi rre ẹvbo. Ya si gbe ẹzẹ, ehia kae. Ọ i sẹ egbe ọmwa na gbẹn eba wa khian tie ẹkhuaro. Gbe ikpe ma nẹ, ẹtin ghi gu ekpo. A gbe ikpe ma nẹ nian. Ẹkpo rriọ, ẹmwẹ ne ọ kpẹre, erha mwẹ ọ gu mwẹ guan, ọ wẹ emwi gha rria vbe ẹvbo, a wa rre ẹvbo, ẹ i ni ka, ẹ ọ ya ladian. Ogieva mwẹ, ne imẹ mu o, ọsẹ mẹ. Rhunmwuda imẹ la odẹ na gha dee na do miẹn uwẹ na nian, ma miẹn ne imẹ ya werriegbe nian, ehia, ọ khuẹn ebiebi a nẹ kan. Vbene imẹ ya la werriegbe nian, mẹ ma dọ rre evba nẹ, mẹ ma rẹn. Ohun wẹ ọ tu mẹ, owa na nian. Ghẹ vbiẹ ẹdẹ ehọ, I kakabọ su ehọ na ma ruẹn na nian, ghẹ vbiẹ ẹdẹ ehọ, rhunmwuda wa vbiẹ ne ọ ye ne motigẹdẹ guọghọ oha. Ghẹ vbiẹ ẹdẹ ehọ, ma miẹn uwẹ na, ne egbe ye lẹkulẹku na, ma miẹn ẹko ruẹ na, ne uwa na khian gha te ilekhu, ilekhu, ọ khẹke ne emwi na na gha re. Ọ wa wẹ ye na. Ghẹ ghẹ emwi dee. Wọ yan wa. Duro. Iye o, agbọn mwẹ oko, agbọn mwẹ ighọvo, agbọn mwẹ oko mwẹ o. Iye o, agbọn mwẹ o. Agbọn ma kue yi gha kue do kẹbọ. Ẹbọ ne ọ sẹ ẹbọ. Agbọn ma kue yi gha kue. Agbọn ma kue yi gha kue ne ogiẹbọ. Ikpa tie ẹbọ ne ọ so, ikpa tie ẹbọ ne ọ to. A ma turo, a i tue ne ọ yan owa. Ọ wa re ọ ka miẹn ẹzẹ, a tata wẹ ọ ka sa wọn. Ẹzẹ ne ọ ma miẹn obọ gie okun, ukpogho ẹzẹ ọ khian. Esusu wẹ irẹn gbe ọvbokhan, irẹn mu ọvbokhan. Ọ wẹ sokpan ọkpa nọ ye gie ye uhunmwu ne erha vbe iye gie ẹre. Ekpa ru ma gbe ọvbokhan lẹlẹ ikẹn na wa. Emọ rre, ọ wẹ yẹn sẹtin gha rre uhunmwu owa ne Nọyaẹnmwa rhie ovbe gha vbiẹ. Utu mwẹ gha sẹ ọkhọkhọ fo, ena ghi guẹ tuẹ. Iran die na ne u la, ne a ya lẹ gbinna na ne u la ne u rre obọ ne imian yi. Zẹvbe okhian ne iran khian rre vbe ọ gha sọn na. Ẹ i re osiẹn, ẹ i ya miẹn ekọ ọkhọ vbe ada. Ẹ i re osiẹn ikpivbi ya lẹ emwi. Zẹvbe eve ne iran viẹ rre, ne u la ọ, ne u fọn obọ ẹre ne iran. Rhunmwuda, ọ wẹ utu mwẹ gha sẹ ọkhọkhọ fo, ena ghi guẹ tuẹ. Agbọn ma kue, emwi gha kue. Emọ rre, wa ya dunmwu rre, wa ya zeduna ẹ, zeduna, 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 rhunmwuda wẹ ẹzẹ ne ọ ma ni obọ gie okun, ukpogho ẹzẹ ẹre ọ khian. Gu emọ guan. Ẹkpoli ẹkẹ gia mu ovbi ọgua. Amẹ ne ya kpe owẹ nẹ, ẹdẹ gbele ọdẹ uhunmwu. Agbọn ma kue ne I gha kue. Eve ne iran viẹ rre na la unu miẹn iran yi ne u khian mẹ eve. Okhian ne iran khian rre na, ẹ gie khian efa, ẹ gie iran khian efa yeye. Agbọn ma kue ne I gha kue. Ọ wẹ ẹkpoli ẹkẹ gia mu awua. Ọmọ sẹ vbe ẹko iye, ẹko ẹyẹnyẹn na rrie obi. Iran guan zẹ duna. Ekueku. Ekueku. Ọ wẹ irẹn bẹ ekueku o. Abaku, emwi ne a ma ru sẹ sesi. Zẹ vbe emwi ne a ma ka ya gualọ otọ ẹre, vbe a mu ẹmwẹ gie ohẹn, vbe a mu gie umẹwaẹn, vbe umẹwaẹn tota rre. A na gha fian ẹmwẹ giẹgiẹ. U miẹn ogiolesi ọkpa vbe ẹkporriọ ne a sula abọ didan. Ekueku, ọ wẹ irẹn bẹghe Abaku, emwi ne a ma ru sẹ ẹ i sesi. Agbọn ma kue, ẹrinmwi gha kue ne ogiẹbọ, gu mwẹ guan. Ọ ye ta na, de ọmwa nọ ni khin na, ne a gbe Ekueku vbe otọ ne uwa ke dee vbe ẹkporriọ? Abe emwi kuke i rrọọ, ọ ma ka ya nọ ota, ọ ma ka ya kha ẹmwẹ ne a ya gualọ otọ emwi, a na gha zẹ ẹmwẹ kha. Ọ vbe udia ne ọ rre ọkharha gia gbe sokpan nọ na, ọ kpẹre ne ọ ghi rhie eva, ne ọ ghi rhie uko gie ne ọ kuka ayọn. Ọ kpẹre ne ọ na ghi rhie uko gie ne ọ kuka ayọn, enikaro mu yan zabọ o. Emwi ne a ma ru sẹ sesi ne enikaro mu yan zabọ ba. Iran rhie ẹkhi ye ẹmwẹ Abaku vbe Ekueku ne ọ sunu udo udi vbe ovbi ẹghẹ ne ọ la vbe otọ uwa na. Enikaro ọ gui na, ọ vbe ogie mwa tie ẹbọ, enikaro gui na. Enikaro mu yan zabọ, iran mu yan zabọ ya rhie ẹkhi. Vbene a ma gu emwi ya ru, ọ vbe ukpọn ẹre yeye. A ni khin na, ọ wa ma vbiẹ sẹ obọ ọmwa ya si. Levba sẹ evba, igama khọkhọ egbe vbọ wẹ. Agbọn ma kue ne I gha kue ne ogiẹbọ, ghẹ ne uwa lele. Ye. Emwi ya ọmwa na mu ọmwa. Agbọn ma kue ne I gha kue ne ogiẹbọ, ọmọ na ne ọ ye egbe kan ruẹ na. U miẹn ọre vbe odẹ rinmwian ra? Zẹ vbe ọta ne ọ ta rre na, erriọ nọ, a ma turo, a i tue ne ọ yan owa. Agbọn ma kue emwi gha kue ne ogiẹbọ, a ma turo, a i tue ne ọ yan owa. U miẹn ọta ne ọ ta rre na, irẹn nọ ra? Wa kha, wa ya dunmwu rre. Ọmọ na na wa guan kan na, ọ wẹ enikaro rhie ẹkhi ba. Zẹ vbe emwi ne a ru ọmọ ẹre ogiolose. Ọmọ na gbe Ekueku na, ne a ma khuo la egbe vbe ẹkporriọ vbe ẹghẹ ne ọ la. Wẹ te a ya gualọ ọmọ na tie rre, ọ vbe ukpọn ẹre wa yeye, a i ye ifie ya mu ugbẹn. Ọ wẹ ẹkporriọ, ọgbẹnyẹn gha lẹ, ẹyẹn na gbe gha lẹ. Ọ do khian rre ba mu oke sẹ ra si yuẹ, emọ ghi rẹn ye, iran ghi rẹn ra, evbibiẹ ghi rẹn mọ. A do miẹn wẹ orhiọn gbẹlẹzẹ. Ọ wẹ ne uwa ye ẹmwẹ ne ọ ma ya sẹ egbe nogie, uwa khama ẹn wẹ, a ma wẹ ne ọ gbe ọkpa gbe gu yeye, sokpan emwi ọkpa ne ọ gha ru, ne ọ gie igbama gie ẹghele, ne iran gha rhie ikiki ẹvbo ni lẹga uwa ra otọ ra ni lẹga uwa, ọ wẹ ọmọ na ma wu igho rre agbọn. A gha sẹtin ye miẹn rhie ne a do kpẹ oya, ne a kpẹ oya, ne a khama ẹn wẹ ne ẹghẹ gui. Zẹ vbe Ekueku, ohiẹn na bu Devid ne ọ ma na ka ya nọ ọta, ne a ya kpe ma khu ọmọ ne ọ ma ọkpa ma rẹn eva la ẹgbo, enikaro mu yan zabọ ba, a gha sẹtin ru ọna, a do gba ne ọ gha rre otọ nii o. A do miẹn ọnrẹn nẹdẹn. Vbene a ma na ru ọnii, ukpọn ẹre a i yeye, a gha gbe oye mwẹ vbe ẹdẹ gha rrie ẹdẹ. Ọna Enikaro rhie akhiba o, wa ghi ye ẹmwẹ ne ọ maa ya sẹ egbe Enogie. Erriọ khare ghẹ agbọn ma kue, ẹ i vbe gha kue Enogie ẹbọ. I da ne uwa o, ne uwa o. Ọna I miẹn vbọ o, I kha vbe ogie mwa. But ọnọkpa ma gele ru ẹvbo ọ de hẹn. Agbọn ma kue, ẹ i gha kue Enogie ẹbọ, uwẹ sẹ o. A ma turo, a tie ne ọ yan wa, I da nuẹn, I ni nuẹn. Enogie ma họn. Ma ye iyẹn ne ọ ma sẹ egbe ogie. Iyare, Iyare, wa wo ogie mwa do. Wa wo ogie mwa do. Agbọn ma kue, ẹ i gha kue Enogie ẹbọ. I da nuẹn o, I ni nuẹn, a ma kue. Asikoko, agbọn ne ọ ma khian ya mwẹ kpe. Iye o, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ, igbọvwa mwẹ, ikhẹko mwẹ, ẹko mwẹ o. Iye o. Desuwa tota vbe mwẹ. Mẹ ọ tie wẹ vbe mwẹ. Mẹ ọ tie wẹ vbe mwẹ. Rhunmwuda wẹ, ẹghẹ sẹ nẹ vbe mwẹ, u khian do ya sẹ ẹvbo wẹ vbe mwẹ. A? Iye, odẹ vbo? I mwẹ ne I rrie. Ovbi mwẹ, u gha ye ovbi mwẹ, rhunmwuda wẹ ẹvbo wẹ vbe odọ, e ya tọn, u gha ye ovbi mwẹ, rhunmwuda wẹ e ya lighi, emwi ya zẹ bagha, ẹvbo ya tọn, ọgbẹyẹn lẹ vbe mwẹ, ẹyẹn na gbe vbe lẹ khian vbe mwẹ. U gha ye ovbi mwẹ, ẹghẹ sẹ nẹ vbe mwẹ ne a khian ya kpe wẹ ọya. Ẹvbo ya fẹfẹfẹ vbe ẹvbo wẹ vbe mwẹ, iran ya gualọ wẹ, uyẹn fi egbe Enogie, iran kpe wẹ ọya. U yerre okha ne I khama wẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, ne u ghẹ mu ẹmwẹ mwẹ vbe mwẹ. Iyo. Iye, emwa ni kpe ma khu imẹ la, I wegbe bu iran, iran wa gbe mwẹ wa, u yerre ẹdẹ ne iran kpe ma khu mwẹ la, u tama mwẹ sẹrriọ wẹẹ, ọ bo khama iran ne iran gbe mwẹ. Iye, rhunmwuda ọnii, I mwẹ eke ne I rrie. Desuwa vbe mwẹ, wẹ vbe mwẹ ẹvbo orhiọn wẹ imẹ iran vbe bẹghe emwi ọkpa ne ọ khian gbua iwe ne u gha khian. U yerre vbe ẹghẹ I na khama ruẹ wẹẹ, eke ne u rhie vbe mwẹ ghe ọ rre ghe u mudia ne wọ, ẹre nọ vbe mwẹ. Ovbi mwẹ, emwi gheghe didagho yi, emwi ya fẹfẹfẹ ne a ya ru orọnmwẹ khọ, eya khian khian ose. U gha yo ne iran miẹn eke na kpe wẹ ọya. Iran gha kpe wẹ ọya rhunmwuda wẹẹ, uyinmwẹ ne iran yin da wẹ, enikaro ma kue yọ yeye. Ọ wu ma sẹ eke ne a rhie nẹ vbe mwẹ. Ẹ mudia Desuwa. Ẹ ma fian ma vbe mwẹ. Mẹ gha lele uwẹ, a sẹ uwẹ ye ovbi mwẹ, ghẹ fianfian ma yeye, I gu uwẹ rre evba vbe mwẹ. Iye o, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ o, ko agbọn mwẹ ikpọvwa. Ẹre nọ. Ma sẹ evba, ọkpa nọ, ẹmwẹ ne ọ tama ima, a vbe họ mwẹ. Wẹ agbọnmwẹ Akueku kevbe Ibeleku, Abaku, ọ rre otọ na. Ogie mwẹ a tọ kpẹre. Wẹ tota, ogie mwẹ a tọ kpẹre. Ma wa ọkpa ye, zẹvbe ọmọ okhuo na khu ne ma khu wa vbe ẹgbo rriọ, ọ bo ni, ọ gua kan, ọ wa ma na miẹn ẹvbo na ẹdun na. Ogie mwa, wẹ ọmọ ni na kpe ma khu ni, vbe ne a ma na miẹn rhie a die ẹvbo na, ukpọ ẹre, ẹ i ma ye ye o. Ogie mwa a tọ kpẹre. Wẹ ehẹn, ọ bo gha ye ne ima vbe ẹvbo na. Ọ gha mu ima ye ẹko wan. Ọ ye rrọọ. Ne a zẹ igbama kevbe ẹghele ne iran ya gualọ ọmọ ni rhie rre, ne a ma na miẹn ọlọghọmwa ọ ma fo. Ogie mwa tọ kpẹre o. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Ọmọ na guan kan, erriọ eban, ba ghi la miẹn ọẹn. A keghi ye ẹmwẹ ọbo ni ijigbe, rhunmwuda yọ a ru ẹvbo nana. Emwi ne I rhie ta rre, ẹ ya ru emwi, a miẹn ẹre vbe obọ. Ọ zẹ ne ọ na sẹtin ru mwẹ, evba ọ ru mwẹ re. Ne ọ ghi di mẹ na nian, wa ma miẹn ọmọ ni nẹ. Ẹvbo na, ẹ di rẹn. Iye, irọ kha ru. Vbe a na miẹn ọmọ ni nian? Ikọ gba kuku ma ku. Ọ ma mwamwa vbe nọ. Ọna ọmọ na guan kan. Ọmọ na guan kan. Enikaro wẹ si. Ogie mwa gha tọ kpẹre. Isẹ. Ogie mwa tọ kpẹre. Ẹ na guan kan na. Ẹ nọ, ogie mwa. Enikaro. Ọ vbe sẹ o, wa ru ẹse. Dede, I danmwehọ ruẹ. Ogie mwa, wa tọ kpẹre. Enikaro, iran gu mwẹ guan wẹ ọmọ na, wa gualọ ẹre. De ne a ya miẹn wa khuẹ fua vbe ẹvbo na ke ẹkpo rriọ gha dee. Mẹ mwẹ ọ gue vbe otọ avbe. Ne a ghi na miẹn ghe uwa gualọ aro ẹre na, ẹ i ghi na rhie ẹre gha dee, ne uwa bẹghe evba o. Erha mwẹ, ọ tu miẹn ruẹn ima mwẹ. Orhirhi ne ẹgbo. Mẹ nọ, orhirhi ne ẹgbo. Mẹ ọkpa ọre otọ ẹgbo ni, ẹgbo Otogun dee. Erriọ. Mẹ nọ. Enikaro, wa ru ẹse. Igbọn uwa, irhu uwa, ye ne a ya miẹn, wa rẹn evba ẹvbo gha ya dee. Wa ru ẹse ne uwa ma na gie agbọn la imọhan we. Wa ru ẹse dede, u ru ẹse vbe egbe mwẹ, orhirhi ne ẹgbo, u ru ẹse, u ru ẹse, u ru ẹse. Adesuwa, kọ mwẹ, vbọ ya sunu hẹ? Ha? Enogie ọtọ kpẹ. Ogie mwa dọmọ. I ta ẹmwẹ kpolo vbe ima ọkpa ma eva. Ka miẹn mwẹ odẹ na mu mwẹ gbadigbadi a die ẹguẹ. Ugbẹn ba ghi su mwẹ khian vbe ẹgbo. Emwi ne ọ sunu na. Agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo ko, agbọn mwẹ o, agbọn mwẹ igbọvo ko mwẹ o, iye mwẹ, iye. Isai. Iyẹrẹ, iyẹrẹ. Ọkọ mwẹ, ọ vbe ye ovbi ese ru ese ra? Ne ovbi ọbo khian ya wu, ukhunmwu ghi fo vbe ua. Vbene imẹ na ye rre agbọn, a wa, ẹzunu. Ota a ghi rẹn ne ọ gu ẹre du uwa. Ukputu ma gie ẹwe ban, u ma miẹn ghe ebe ne ọ rhiẹnrhiẹn we, ọ gbe we. Ọ da mwẹ gbe, Ẹmiẹtẹ ne iran khian ru ama zẹ, ọ wẹ ne a sa amẹ ne irẹn wọn. A gha ghi sa amẹ ne ẹwọn o, a do khian kẹnkẹnkan. A gha rẹn ne ọ gu ẹre zẹ uwa. Ọsẹ mi ni bu ẹmu. Bi bu ẹmu. I bu owẹ, I wa bun owẹ, I wa bun ẹvbo wa. Egbe mẹ wọ wẹ. Egbe ya wa wọ. Ah, a ghi ya vbe gbona sin. Egbe ya wa wọ mwẹ, egbe ya wa wọ mwẹ. Ẹmọ yẹ de rri wọn, ẹmọ ya fo. Eba egbe wọ wẹ sin. Ne egbe ya wẹ mẹ sin, wọn ma gu mwẹ ta, mẹ ma do a gui. Wa gie a rrie owa. Wa ta na. Uhunmwu na gie ma ẹre ne ima si ẹre, ne ima rrie owa. Wa do owa. Ọma, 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 ọma na ma sẹ ne ọ sẹ zọ. Wa gie ima tota ne ima wẹ kherhe. Uwu, ọ ma ghi rre egbe mwẹ, ọ ma ghi rre egbe mwẹ, ẹ rre egbe asa. Tuta nọ, a dia tuta. Tuta, tuta, ọmọ ja, ọmọ ja. Ọmọ, ibu ọwẹ. Ya, ọmọ ja, dame. Ibu ọwẹ. Mẹ wa wẹ ya. Mẹ wa wẹ. Mẹ ma wa wẹ. Tota wa. Mẹ gha wa wẹ mudia. Ni do bunu ọwẹ va koko a. Owẹ vbe viẹ kua. Ẹ tẹ gbe ya wẹ ni kebe. Viẹ kua. Ọgọ viẹ ma, ọgọ viẹ ma vbe ya sọ. Agotọ, agotọ. Wẹ wa yẹ. Lọdia de. Wa fi egbe, ọ wa fi egbe. Wa gua gie emwi nẹ khian. Ọmwa na fa rẹ wẹ ima na, wa na miẹn fua, ne u hua. U na ya wẹ emwi atọ, atọ, a wo suẹn vbo? Enikaro nọ wẹ. Ọnọ ẹnẹ, ukpọn ọkpa ni a miẹn baba. Ya egbe yẹn vbe wẹ wa. Enikaro, ọkpa eva, wa zẹ orhu mẹ gbe. Ne iran zẹ orhu mẹ gbe. Orhu ne ọ khian gbe uẹ. Ibiẹka ka zẹ nuẹn gbe vbe orhu, orhu ọ gbe ua. I wẹ ne u ye obọ gu. Ọkpa eva. Ya vbiẹ na, ẹkọn mwẹ vbe. Ne ọ sua obọ ghogho, esagiẹn ya sa. Ẹlẹ vbe mwẹ, la aro vbe mwẹ, ẹgiafian ma fian vbe mwẹ. Enikaro ọ gie mwẹ rre vbe mwẹ, ne I do ru iyobọ nuẹn vbe mwẹ. Ọ miẹn ọmwa fan wẹ I khin vbe mwẹ. Ọ suẹ ọmọ, u te khian wa wu na vbe mwẹ. U te khian ye uhunmwu sẹ fẹ ye emwi ne u ma na rẹn ọkpa ma rẹn eva vbe mwẹ. Ẹ o, iye, enogie ma wẹ ne iran gbe mwẹ, ọ wẹ ne iran wa su mwẹ la, ne iran si ẹmwẹ ye ẹgbo na. Ọ bọ mu unu ye iran ọ. Ọ wẹ ne iran dẹ ẹse kha wẹ yọ vbe mwẹ, vbene iran ma na dọ wẹ yọ nẹ, ne iran ghẹ rre vbe mwẹ. Sokpan zẹvbe ọmwa ne enikaro gie rre ne ọ do miẹn wẹ fan, iwinna obọ imẹ, ẹ na khin ne iran ye na vbe mwẹ. U gha ro vbe mwẹ, ne u gha mwẹ miẹn fan, u ghu lele mwẹ gha rrie owa vbe mwẹ. Iye, I ma ọkpa ma eva. Ọnii sẹ vbe mwẹ, ghẹ talẹ mwẹ rhọkpa rhọkpa, u gha sẹ owa, u gu mwẹ guan. Lele mwẹ rre, ya rrie owa. Nọ rhie udu ẹmwẹ la fian ma fian o, ovbi mwẹ o. Ọyẹnmwẹ ẹse ne ọ miẹn egbe imu, egbe na mu ye ẹko ẹko khọe o. Sumwẹ o, ẹyi o, ẹyi mwẹ o, mwẹ. Sumwẹ o, ẹyi o, ẹyi ọmwa, suọmwa o, ko mwẹ. Do sumwẹ o, ẹyi o. Eo, ẹi mwẹ, osunmwẹ o, ẹi o, ẹi ọmwa, suọmwa oko, osunmwẹ o, ẹi o. Iye nana wa dee. Ọni ọ bọ ọlẹ ini wa. Ọlẹ ini wa. Ọna wẹ ne iran wa vbe gbe wa. Eza gha la ẹgbẹ ini nọ. Oyibo. Nọ Messi. Wa miẹn na. Wa miẹn na. Desuwa. Ba Desuwa wẹ. Lao, lao. Yapọ mwẹ, yapọ mwẹ. Lele ka imi, Desuwa, lele ka imi. Lao, yapọ mwẹ, wa gu imi. Wẹ guan. Ya guan. Ya guan, ya mẹ rre la wẹ ni do tẹ mi ya lọ sunu ma wa. Ide ni tẹ ni, ah, ya tẹ. Loge, Osaro. Ne ya te ria Desuwa. Mo bobo. Obọ na te ukhu mẹ, ukhu ne ya gu mi vba o. Osaro ghi wa jẹ ghe ovbi mwẹ, ne ọ wa fia werriẹ na do miẹn ovbi mwẹ. Ọ ghi wi ya rrie. Emwi te mo la wẹ gbe, eri wẹ wa. Ọkẹn, ya wẹ ẹsẹ rriọ. Lao, Desuwa lao. Utinji ọna okhuo. Utinji ọba tinji ẹvbo. Tae. Ya guan, Adesuwa ne a na wẹ, a mu ẹre ya gha. Ọghe ne ọ ma mu ẹre ya gha. Adesuwa na, ya sẹ gbe. Ya tẹ fo. Wẹ ọ tẹti wa khian oghian ọba zẹ mu ẹre yi ruẹ na. Na ya wa rhie mẹ vbo. Alao. Ẹ ye mi ke ma vbe nia mẹ vbe ma na. Alao, wo, wo, aya mẹ. Orhiọn ruẹ ma. Ne obọ na do kha wẹ, ovbi mwẹ, ọ kẹkẹ ne ovbi Enogie rrie. Ọghe na, ma obọ ya gu obọ kue, ne I ka ma kha vberriọ ye ye wa. Iye mwẹ. Esi wa la. Wa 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 na ghẹ u. Wa wa fi ose, wa wa na ose. Wa ghi na yi na. Wa ya fo mwẹ, Esi wa la. Ugbẹ, erriọ ne ọ ho a gha miẹn. Okhuo ni wegbe. Te ma ye rrọọ. Ah! What was it? Ovbi mwẹ. Enogie wa tọ kpẹ, wa tọ kpẹ Enogie. Ah! Ah! Iye. Iye. Enikaro wa wẹ ẹse. Ya Adesuwa. Emwa ya vẹ kẹghẹ na ikpa ẹvbo mwẹ. Ọ vurre te ọ ghi a gha rre ẹvbo na o. Ehẹn nẹdẹ te ọ ghi a gha rre ẹvbo na o. Evba ọ wi ya vẹ vbene ọ gha ya rre. Erriọ khian gha rrọọ vbe ẹho ne wẹ. Eya gha gba te ọ gha dẹlọ, eya gha gba te ọ gha dọlọ iyan ne ẹvbo na o. Isẹ. Vbene I gha rriọ gha ye vbe ẹtin enikaro. Isẹ o. Ma miẹn, ọghe ne ọ ghi kha, wẹ rẹ Enian nọ, enian nian khin, ọ vbe ihua re, okpia ne ọ khuo nọ, ọ wẹ ẹghẹghẹ, rẹn mu ẹmwẹ ọnrẹn ye orhiọn, vbe ọ ka rria ẹre khian khian ẹvbo na, ọ ma vberriọ. Enikaro, iran gha gbe ẹre, iran gha zọ aro rua. I gha nian wẹ, owẹn ne ọ khin, ẹ ne ọ khian ya mu ne ọ ma mwẹ o. Eo, ẹ i mwẹ, Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa, suọ ọmwa oko. Osunmwa o, ẹ i o. Osunmwa o, ẹ i o, ẹ i ọmwa, suọ ọmwa oko mwẹ, ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Ne ọ rhie udu ẹmwẹ lafian ma fian o, ye mwẹ o. Ọyẹnmwẹ ẹse ne ọ miẹn egbe ibu, egbe na mu ye ẹkpo ẹko khọe o. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i ọmwa, suọ ọmwa oko mwẹ. Do sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i o, ẹ i ọmwa, suọ ọmwa oko. Do sunmwẹ o, ẹ i o. Ẹ i mwẹ, do sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i ọmwa, suọ ọmwa oko mwẹ, ẹ i mwẹ o, sunmwẹ. Ne ọ rhie udu ẹmwẹ lafian ma fian o, ye mwẹ o. Ọyẹnmwẹ ẹse ne ọ miẹn egbe ibu, egbe na mu ye ẹkpo ẹko khọe o. Sunmwẹ o, ẹ i o, ẹ i mwẹ o.